лоаттаяра декхар. Сийлахь Даймехка тӀем тӀа котало яккхар керте лоацаш, вай мехка МагӀалбика районе гаьнашца язделлар «Коталон хьо» яха дешаш. Цига дӀайогӀаргья 3000 совгӀа га. Даймохк бахьан шоай са Ӏодилларе цӀераш кхувш боагӀараш массаза дагалоаттаргья цу куцо. Волонтераша МагӀалбике из къахьегам дӀахьоча метте хилар Могушкова Залина. Коталон цӀай даздарах хетаяь, Россе дерригача доазон дӀахьожья «Коталон хьо» яха акци. Из кхоачашъеш 27 миллион га дӀайогӀаргья Сийлахь Даймехка тӀем тӀа веннача хӀара сага цхьацца. Ер акци дӀаяхьара хьалхале дӀатӀаийцай «Баьццара Россе» яхача ерригроссийски экологически боламо. ГӀалгӀай Республика а га дӀайолалуча дакъа лоацаш я. Тха комитет «Экология» мел вола болхло ва из, уже шоллагӀа кӀира да шоай болх беш бохка. Со а ваьллав, хӀара дийнахьа болх бе вӀаштӀехьадаллалца болх баьб оаха. Гаьнаш дӀаювш а, разметка еш а. Акци дика акци я. Гуш я молодёжь, воспитание лаьрхӀа, вай истори ховргдола хара. МагӀалбика районе Кулкарбаьча Ӏаман уллув йоккха парк хургья гаьнаш дӀайогӀаргья «Коталон хьо» яхача кепе. ХӀанз 2,5 гектар йолча болх беш я ГӀалгӀай Республика волонтёрски корпусера волонтёраш. Тахьелин хӀама дийр, дӀайийраш хилча из еча. ХӀанз оаха гаьна дӀаюгья, цхьа штык, ах штык тоге а, цхьа штык, ах штык мел кӀоарга, кхы кӀоарга мижа бац, хий хьатӀадоагӀача хий латташ да. Из бац, кхы кӀоарга бохлац. Хьачакъа. Тхо колледжера тхоай мастерашца цхьана укхаза хьадаьхка болх баьб оаха, лишний кӀаьнкаш-пумаш даьттӀа, чӀегӀаш хӀамаш хьагулъеш, дика хет сона ер хӀама придумать яь, вай боккхий наха дика хет долаш. КӀаьнкаш тахан чӀоагӀа болх баьб, Дала раьза хилва царна. Тахан шийла леле кӀезига дӀа-хьа бегаш беш, духьалуш, бомба баьб оаха укхаза болх, хӀаьта-кх тохкалча фу хургда нах. Парке мемориальни кхера оттабергба Сийлахь Даймехка тӀема ветеранашта хетабаь. Цул совгӀа хӀара гаьнах фашизмах духьал тӀом беш байнарий цӀераш язъергья. Сийлахь Даймехка тӀема ветеран Шадиев Алаудина каста 95 шу дергда. Ший цӀена гаьна йоацаш парк хьаеш хилар кхаъ хиннаб цун. Шадиев Алаудина кагирхошта аьлар, цо бешара гаьнашта унал де, тӀем тӀа байнараш дагахоабеш санна хадданза. Делахь ма дика хӀамаш дахаш, ма дохча эзделца хӀамаш дахаш, дӀайогӀар, хьайогӀар, бешамаш лелаяр, из хӀама. Со чӀоагӀа раьза вар цу гӀулакха. ИттлагӀа дола дакъа мара дац, дӀаегӀачул тӀехьагӀа хий тохаш, а тоне эшаш хӀама деш, хьал йоккхийта йоккха хилийта еза, йоккхачул тӀехьагӀа бӀаргадоаккхаш хила веза, да. Ерригроссийски «Коталон хьо» яха акци дӀахьош кхы 3000, 5000 гаи, кӀутарги турпалашта хетаяь аллеяшки, паркашки, скверашки дӀайогӀаргья. Иштта уж дӀайогӀаргья МагӀалбике, МагӀалбика районе мемориалашта, памятникашта гонахьа. ХӀаьта 29-ча апреле хьайийлларгья «Коталон хьо» яха парк. Могушкова Залина, Досхоев Илез, «Керда хоамаш».